Ale. Oui. Ah, Kilembe karibu. Wa mubebe wawe yakubise wa. Basi agurinda ariko umwana amaze kubyara. Ni ku munota gusa Kirembe. Yerekana mwicare nanjye wo kuraba mugabo wo ariko wabura. Kirembe. Yani jina numva ndagukumbuye ahubwo reka uyu mwana ndamutange kwa nyina. Ndagarutse sivyo? Sawa. Sawa sawa. Kirembe. Yani ngani nako ndiyumvira ko noza kukuraba. Ariko rero abagabo barara kubiri bakarota kumwe. Ah, Kirembe. Wavyibushe n'ukuri. Mu minsi 3 nakubona wavyibushe. Ni hatari inshuti Umugore arakorora ndakubona. Je naje burya narenda gukumbiye mugabo. Nenda gukumbiye naje nari ahantu nyene ibana nicaye nyene ndavuga ati yo mbega hari kweli twaburanye. Canavuga ati ntegezo kukurondera kugira nze tubonane. Kirembe napfuye gusohoka kubona aravuga Kirembe nagenzwa n'ubusa. Aha anzaniye bishasha. Cyo gituma rero nashatse umwana ko agenda mu nzu kugira ngo Tuganire. tugane nk'abantu bakuze. Ego. Kugira arebe ibyo bishasha. Burya rero urazi ikintu cyari kinzanye. Urumva jewe hari ishantiye. Uribuka wa mugabo wari aho yigeze kuba aba ngaha haruguru wo mu fundi haruguru gasupari. Ujya muremure. Gasupari. Ndamubona ujya. Rero ejo nagiye numva ntelefona ngo Kirembe uri hehe, ndabona ati bana jewe ngo ntamaje ndi muhira. Ngo bana ngo rero ngo naronse ishantiye nshaka kubaka ngo ndakeneye abayede. Akazi uragashoboye? Ndavuga ati ebana mutama jewe akazi ndiwe. Ariko rero ntegerezwa kuzana umugenzi wanje hari urazi ko tudasigara. Urumva rero aha Kirembe. Yani ngaho utararengana ngaho uvuge menshi. Yani ugeze ku buyede nabwo. None ukungene umeze wewe, umubiri wanjye nuvyibushe. Usa n'amafaranga wewe, nk'ubu wo kubona uri mu kiyede wewe. Wumva wewe wowe umaze iki canke wocahe? Agatwengo. Urumva rero ikiyede sakazi. Ngume nicaye muhira mirisazi mira n'umuyaga nariko ndakora naronse ikiyede ndeke. Akayede sakazi wewe. Kirembe ndakubwije ukuri je ngani ndabisubiyemo. Ikiyede sakazi. Akazi ikiyede nakazi k'abantu bataciye no ku ntebe y'ishuri. Ale. Nyumviriza nshuti yanjye. Sawa. Sawa. Je kuba nakwiyumviriye wewe suko ndi umusazi. Kandi ikiyede muri muno mwanya nta kazi dufise. Kandi urabona twebwe muri ino myaka y'iwacu turacari bato nyebo kurondera. Uriko urumva nshuti yanjye. Ni kuvuga yuko muri ino myaka y'iwacu tukiri abasore tutayikoresheje turondere hakiri kare. Ibizodutunga mu busaza. Urabona bajya batama bo mu buyede. Turirwa tuvuga ngo naba Freemason kuko birirwa kuri rudo ku rubugu n'amadame bikinira. Kubera iki? Imyaka yabo y'ubusore bararondeye ibibatunga mu busaza. Amakwasteri yatwara versement mu buyenzi yashira bajya batama bafise amaparasera bafise abapangaye. None yari wowe uri kuragaye akazi k'ikiyede. Ubu muyede ahembwa 6000. Uricaye ntaco uri kurakora nshuti yanjye. Urabona? Iyi si ni kuvuga yuko iyi myaka ntuyifishe ubusa. Iyi myaka y'iwacu niyo gukorana n'inguvu, ntitugaye akazi, dukoreshe inguvu zacu. Kuba twarize none twicare, ni kuvuga yuko nivyo twarize none diplome zacu zicare natwe twicare twigire ibinebwe tugume twicara ngo nuko twize turonke n'akazi k'ikiyede tureke kugakora. Hirya y'ejo jewe nibana nagomba ndanabwirirwe ndanaburare. Umugore nsanga yavyimbije isura yasinze isura ndanamuramutsa no kundamutsa ntiyashatse no kundamutsa. Ariko ndonse akazi k'ikiyede natwaye 6000 naciye ntangura kubona akamwenyu agaseko k'umugore wanje nshuti yanje. Izi nguvu twe dufise ntituzifishe ubusa tukaguma turaba amadiplome dufise nta kintu na kimwe tuzovamwo, ahubwo uzohava usanga n'abatize bajya batize bobo kubera ko batagaya ata n'ibintu byo gusuzugura ngo narize bariko baranadusumba n'ubuzima. Ubu ni bangahe badusumba ubuzima nshuti yanjye? Iyi myaka dufise niyo gukora kugira tuzoronke ibintu bidutunga mu busaza, kuko ukareka gukora niwamara gusaza ndazo uzovyicuriza. Uzovyicuza niwabura ikintu, uba umusaza ugenda urasegasega, kubera ko mu myaka yawe y'ubuto utigeze ukora n'inguvu n'ishaka kugira ugere ku cyo ufise, ugere ku byo abandi batama bagezeho. Kuko tugakorana n'inguvu, tuzoba turiko turarondera ibizodutunga mu busaza. Nshuti yanjye, jewe vyari ivyo nari ndakuzaniye, wowe kubona yuko utazokora. Kirembe, je nimba wumbwira ko je nize amashuri 13, nkaba mfise diplôme mu nzu, kaca ngina ukazi k'ubuyede ko guponda isima, jewe hawo sindiko nzokwiga ibyo yani ndindire jewe amashuri nize naronse mu biro ubuzi bumeze neza. Ntabwo je nzogenda je gukora ikiyede ngo je ndagenda. Wewe genda, hama ufire hariya, uzoraba inyungu yabyo. Jewe Kirembe, jewe uyu amashuri je nigiye, ndazi ko umunsi n'umunsi hazobaho umunsi jewe ndonka akazi ku mashuri je nigiye. Narinze je guhangayika mu buyede nwengwa akora akazi kagayitse. Nshuti yanje, burya akazi karonderwa n'akandi. Kuba turi mwa kino kiyede ni intango yacu yo kugurura ubuzima. Ariko icyo no kubarira coco ukwiye kumenya ni kuvuga yuko muri ino si utabaye ingwanyi y'ubuzima, ubuzima burakunaniye. Bisaba yuko atakazi na kamwe ushobora kugaya ngo nuko nize. Nivyo twarize, ariko ni bangahe ngaha bize bafise n'iza kaminuza? Tweho dufise amashuri 13. Ni banga ntuzenya Filibere ntafise kaminuza, ntari kanyonga ikinga se umutaxi-vélo? Urumva rero kajya se akazi ariko arakora. Umviriza nshuti yanje, sawa? Jewe impamvu nakwiyumviriye ko nuko uri umugenzi wanje twiganye, turagogwa na turya amasyllabus, tugira ibiki, ni kuvuga ko ibintu byinshi twari kumwe nawe, sawa? No mu ishuri twari kumwe nawe. Rero ikintu na impamvu je nakwiyumviriye, urabona nka ntuzenya wa muhungu wo ngaho haruguru, Enoki ubu arambara ipantaro ikamufata, urumva akabega, kandi amafaranga yakura he? Mu kiyede. Ariko rero urumva nshuti yawe, jewe rero narinje nakwiyumviriye ko nk'umugenzi navuga ati sinoronka akazi ndeke kureka kukubariza. Urumva akazi n'akazi, kandi tukaba turi mwa kirya kiyede, ejo canke hirya y'ejo Imana itwugururira imigisha mwa karya kazi gatonya kwanza atanguye kuduha, wowe ugatangura kugaya karya gatonya, wibaza rero ako kanini kazoca gakoroka kavuye mu ijuru ngo pa kazi kakugwa ko wibare. Atari kwe. Niyo mpamvu rero dukore, tureke kuvyukura bati ngo twarize. Nivyo twarize? None kugera isa n'umunota, Diplôme woyirya, ntukenera gufungura? Reka turondere. Umviriza rero ndakubwira inshuti, burya abakurambere nibo bayamaze bati umwana w'ubwenge nivyo byari bimeze. Kirembe, ntuce ugenda uko nyene, none ninagwerekeje, eh? Gana ku sivyo? Ewana.